Yeni teknolojik araçları erkenden denemeyi çok seviyorum. Özellikle de sosyal medya ile ilgiliyse. Hani siz diyorsunuz ya yorumlarda ilk. Ben de internet mecralarına mümkün olduğu kadar erken girip onun kullanım dinamiklerini anlamaya çalışıyorum. Twitter'da, Facebook'ta, LinkedIn'de, YouTube'da daha kuruldukları ilk aylarda hesap açtım. Bunun en büyük istisnası TikTok'tır herhalde. Orada hala bir hesabım yok. Öte yandan YouTube'da çok erken hesap açmama rağmen düzenli içerik üretmeye 8-9 yıl sonra başladım. Önce o mecraları, onların hayatımızı nasıl etkileyeceğini anlamaya çalıştım. Hoşuma giden yerlerde kaldım. Vaktimi ziyan ettiğini düşündüğüm yerlerden kaçındım. Sonuçta her şeyin bir kullanım ömrü var. Bugün size 2 tane yeni sosyal medya aracından bahsedeceğim. Bir tane de bonus var aslında en sonda. Bunların ikisine de yeni katıldım sayılır. Bonus olana hala katılamadım bu arada. İkisi de bu videonun sponsoru falan değil, yani gömmek serbest. Birini gelecekte bir Twitter ya da Facebook kadar yayılabileceği ve etkili olabileceği düşüncesiyle paylaşıyorum. Tabii o zamana kadar onlardan biri tarafından satın alınmaz ya da kopyalanmazsa. Diğerini ise orada düzenli olarak içerik üretmeye karar verdiğim ve belki aranızdan bazılarının da aynı şeyi yapabileceğini düşüncesiyle paylaşacağım. Evet, aranızdan bazıları orada içerik üretebilir, bundan para kazanabilir, gelir elde edebilir, hatta kariyer bile yapabilir. Ben şimdiden söyleyeyim, sonra YouTube'un dibi gibi hareketler yapmak zorunda kalmayalım. Önce büyük ve kapalı bir balon gibi şişmekte olan Clubhouse. Kapalı çünkü sadece davetiyesi olanı içeri alıyorlar. Hani gerçek hayatta damsız girilmez diye bir laf vardır ya, işte buraya da davetiyesiz girilemiyor. Adı üstünde kulüp. Kulüp ama evden girilebilen bir kulüp. Ne kadar olabilirse işte o da o kadar. Şimdi influencer marketingin önemini şuradan anlayabiliriz. Mesela Elon Musk'ın biyografisine Bitcoin yazması bile Bitcoin'i ne kadar derecede etkilediğini gördük. Bu yüzden markalar açısından baktığımızda... Bir saniye arkadaşlar. Lan kapatır mısın? Abi dur oyundayım ya. Oğlum. Ne yapıyorsun? Kapat. Babam olmasam var ya s**miştim. Çocuk. Bütün gün palavra atıyor. Geldim arkadaşlar. Bu arada Barış Özcan gelmiş. Hoş geldin Barış abi. Herkese merhaba. Dediğim gibi biz bu açıdan baktığımızda... Şimdi bu açıdan baktığımızda röportaj adamın elinde de görebileceğiniz gibi davetiyeniz olsa bile iOS işletim sistemi yüklü bir cihazınız yoksa içeri giremiyorsunuz teknik olarak. Ben Android işletim sistemli bir cep telefonu kullandığım için ancak iPad'le girebildim. Peki bu kadar zor girilebilen bir yeri bize niye anlatıyorsun? Hava mı atıyorsun? Hayır. Gerçi bu kadar zor girilince, içeri girince insan çok büyük bir şey başarmış gibi kendisini şöyle bir ayrıcalıklı hissediyor ama ben kullanmaya başladıktan sonra fark ettiğim potansiyel iyi ve kötü özelliklerini sizlerle paylaşmak ve böylece girenleri uyarmak, giremeyenleri hazırlamak amacıyla böyle bir video yapma işine giriştim. Oh no, you've not signed up with FriendFace, have you? Yes, I have actually. Why not? It's great. I joined last night and I've already got 30 friends. Yes, let's all join FriendFace and become part of the... Giremeyenleri hazırlamak diyorum çünkü çok büyük bir ihtimalle kısa bir süre içerisinde Android cep telefonlarında da kullanılmaya başlanacak ve bu davetiye sistemi de hemen herkese davetiye ulaştığı için çok da bir mantığı kalmayacak. Clubhouse'un ilk kuralı... The first rule of Fight Club is... Clubhouse hakkında konuşmamak olmalıydı ama böyle bir şey yok. Tam tersine oraya bir kez giren benim gibi onun hakkında konuşmadan duramıyor. O yüzden ilk uyarımı hemen yapayım. Mahremiyet diye bir şey yok. Kendi adınızla giriyorsunuz. Kendi adınızı yanlış yazarsanız bir kez değiştirme hakkınız var. Sizi davet eden kişi her zaman profilinizde gözüküyor ve hesabınızı silmenin basit bir yolu yok. Hani böyle WhatsApp'ı silelim mi falan diye konuşup duruyoruz. Hadi onu silebilmek mümkün. Bunda o neredeyse imkansız. Öyle olduğu için de trollük biraz daha zor. Böyle giren herkes daha kendisi gibi davranmak zorunda ya da az önceki örnekte gördüğümüz gibi kendisinin en iyi versiyonu gibi olmak zorunda. Biz gerçek hayatta, gerçek sosyal ortamlarda da biraz böyle davranmaz mıyız zaten? Bu yönüyle benim şimdiye kadar gördüğüm gerçek hayatı modelleyen en başarılı sosyal medya uygulamalarından biri olduğunu söyleyebilirim Clubhouse'un. You can catch up on old friends, you can flirt with people. I think I've got better things to do than to talk to friends and flirt with people. Thank you very much. Dışarı çıktınız, kafede bir arkadaşınızla buluşup sohbet ediyorsunuz. İşte Clubhouse o kafenin İnternet versiyonu. Biz bunu da icat etmiştik galiba, değil mi? İnternet kafeler vardı. Neyse, internet kafe veya başka bir kahve, böyle bir mekana girdiğinizde, fiziksel olarak girdiğinizde etrafınızdaki herkes sizin orada olduğunuzu bilir görür. Hatta sizi tanıyorsa, yani Clubhouse terminolojisiyle sizin takipçinizse yanınıza gelip dinleyebilir. Konu ilgisini çekerse el kaldırıp söz isteyebilir. İşte tüm bu sosyal hayatımızın doğal dinamikleri bu sanal uygulamada birebir taklit edilmiş. Peki hiç mi özel durumlar yok? Tabii ki var. Eğer ben öyle bir kafeye gittiğimde veya bir restorana, lokantaya gittiğimde arkadaşlarımla daha özel konuşmak istersem oradaki localardan, kapalı kapılardan birine çekilebilirim. Hatta orada kapıyı kapatıp kilitleyebilirim veya akşam eve yemeğe davet edebilirim.
Clubhouse'da da bu şekilde özel, kapalı, kilitli odalar kurabilmek mümkün. Ama konuşmalarım çok özel değilse ister kafe gibi nispeten küçük bir ortamda arkadaşlarımla sohbet eder gibi konuşabilirim. İstersem de bir festival alanında, bir konser alanındaymışçasına böyle bağırarak şarkılar söyleyebilirim. Ya da bir konferans salonundaymış gibi bir paneli, bir oturumu gidip dinleyebilirim. Twitter'da 3 aşağı 5 yukarı böyle değil mi? Değil. Bir kere her şeyden önce Clubhouse'da gerçekten konuşuyorsunuz sesinizle. Kasım'da roman yazmak başkadır diye bir şey yazmıştım, çizmiştim bir ara. NaNoWriMo diye bir organizasyon var. Bu organizasyon şunu yapıyor. Yazı dilinden çok farklı bir şey bu. İkincisi, bu bir dağıtım platformu değil. Instagram'da çoğu zaman yaptığım gibi yeni videoyu yayına verdim, kaydırıp izleyebilirsiniz gibi linkler koyamıyorum mesela ben. O videoyu böyle bir dokunuşla dağıtamıyorum insanlara. Gerçek zamanlı olarak içeriğini anlatmam lazım, tarif etmeliyim. Facebook ya da Twitter gibi ortamların retweet ve like gibi paylaşımı güçlendiren amplification etkisi de yok burada. Okumadığınız, okusanız da anlamadığınız bir yazıyı, bir makaleyi dostlar alışverişte görsün. Bak ben de bu yazarı destekleyeyim diye retweetleyip likelayamıyorsunuz. Yani sosyal medyanın bir kısım kral ve kraliçeleri orada biraz çıplak kalıyorlar. Etkiniz o anda orada olan ve sizi dinleyen insanlarla sınırlı ki şu anda oradaki oda kapasitesi de yaklaşık 5000 kişiyle sınırlı. Öyle bir yerlerden aldığım videoyu, fotoğrafı paylaşayım, alsın, yürüsün mantığı yok. Gerçek hayatta da yok zaten bunlar. Hani elden ele dolaştıralım tipi bir mantık olabilir ama o da nereye kadar? Şimdi gerçek hayatı bu derece modelleme çabası ve beraberinde getirdiği kısıtlar bazı avantajlar da sağlıyor tabii platforma. Burada gerçek hayatta yapılması çok zor olabilecek bazı şeyler başarılabilir bence. Mesela benim ilk girdikten sonra yaptığım bir denemede odanın başlığına az bilinen kaliteli bir film öner diye yazdım. Kapıyı açtım herkese. İsteyen buyurdu, geldi ve film önermeye başladı. Bu önerilen, konuşulan filmlerden bazıları o kadar isabetli ve o kadar bilinmeyen filmler ya da dizilerdi ki gerçekten çok büyük fayda gördük. Böyle Discord odalarındakine benzer bir işbirliği ortamı da oluşuverdi. İşte orada konuşulanlar havada kalıyor, sözler uçup gidiyor diyen bir arkadaş hemen bir inisiyatif üstlendi. Bir liste hazırladı, gayet de güzel bir liste ve böylece tamamen spontane olarak bir yerlerde karşılaşan, tanışan insanlar arasında bir işbirliği ortamı oluştu ve ortaya böyle bir şey çıktı. Benimkinden çok daha orijinal, gıptayla baktığım bir fikir sevgili eşimden geldi. Bir radyo tiyatrosu yapma fikrini hemen hayata geçirdi. Orada tanıştığı birkaç kişiyle beraber hemen bir organizasyon yaptılar. Tamamen amatör olarak önce bir oyun seçtiler, sonra oyuncu seçmeleri yaptılar. Prova üstüne prova derken çalıştılar ve en sonunda da dün yine aynı ortamda herkese açık olarak bu oyunu sergilediler. Şimdi sesli tiyatronun doğası gereği sizlerden hayal etmenizi istiyoruz. Suflör, efektör filan her ayrıntıyı düşünmüşler. Çok düzenlidir saatleri. Bu sabah 7.30'da gelmesi gerekirdi gece yarısından sonraki vardiyadan. Son derece düzenlidir gidiş geliş saatleri. Dünyanın farklı bölgelerinde belki hayatları boyunca hiçbir zaman aynı mekanda olamayacak insanlar birbiriyle tanışıp böyle bir performans ortaya koydular. Burada radyo tiyatrosu yapılabileceği gibi radyoculuk, hatta onun daha modern bir versiyonu olan podcastçilik de yapılabilir. Bu yönüyle Clubhouse biraz da Spotify'a alternatif ya da benzer diyebiliriz. Beni bu platforma davet eden arkadaşlarım her gün iş dünyasına ait verimlilik, zaman yönetimi, alışkanlıklar gibi konularda etkinlikler düzenliyor. Beni de bunlardan bir tanesine konuk olarak davet ettiler sağ olsunlar. Orada hem konuşmacılardan çok şey öğrendim hem de her fırsatta yaptığım gibi zinciri kırma diye başlarının etini yedim. Fark ettiğiniz gibi böyle ekrana çıkarken yaptığım gibi süslenmeye, ışıklara, bilmem neye falan da gerek yok. Açıyorsunuz telefonunuzu, tabletinizi, oradan pijamalarınızla yattığınız yerden konuşabiliyorsunuz ya da dinleyebiliyorsunuz. Ve daha verimli olacağız gibi. Elif Hanım'ın söylediğine ben aynen katılıyorum. Benim aklıma gelen ama orada henüz görmediğim yapılabilecek bir şey de belki RPG yani rol temelli oyunlar oynamak olabilir. Savage Slicer, that's your name. Bizim ufaklığın yaşı tutmadığı için onu Clubhouse'a henüz sokmadık tabii ama pandemi boyunca özel bir arkadaş grubuyla tamamen kontrollü ve kapalı bir platformda Dungeons and Dragons oyununun dibine vurdular. I have 2 necromancy spells. Yakında bizim evde de bir Stranger Things başlayacak diye korkuyorum o derece. Can I do the recap?
Yeah, sure. Okay, so we had been trying to fight some zombies, and the zombies had been kicking our butt, unfortunately. Şimdi böyle uygulamanın sürekli heyecan verici ve olumlu yanlarından söz ediyorum diye aman gaza gelmeyin. Oraya girmek için acele etmeyin. Hele böyle kara borsada dönen paralı davetiyelere falan hiç itibar etmeyin. Çünkü çok büyük bir şey de kaçırdığınızı söyleyemem. Hatta başta da belirttiğim gibi böyle az bulunurluktan kaynaklanan bir hype, bir balon olma durumu da olabilir. Zamanında FriendFeed vardı. Ne oldu? Facebook satın aldı, eridi, bitti, kayboldu. Google Plus diye bir şey vardı arkasında Google olan. Hem de çok güzel özellikler taşıyordu. Hepimiz oraya bir saldırmıştık. Ona ne oldu? Kapandı gitti. Tutmadı. Sonra Snapchat vardı. Dur galiba hala var değil mi? İşte şimdi de Clubhouse var ve Clubhouse şaşırtıcı derecede bazı eksiklikler ve kusurlarla da dolu. Türklerin yoğun olarak giriş yaptığı Ocak ayının ikinci yarısında daha ilk hafta hemen sistemin bir açığını yakaladığı adı bende saklı olan bir arkadaşımız. Sonra bazı odalara fazla yüklenince çöktüğünü gördük. Ben hala internet bağlantım çok iyi olmasına rağmen bağlantı problemleri yaşıyorum nedense. O yüzden girerken kafanız biraz da böyle beta tester modunda olmalı. Dediğim gibi öyle ya da böyle ben çok kısa bir sürede hemen herkese davetiye ulaşacağını düşünüyorum zaten. Asıl mesele ondan sonra başlıyor. Kendinizi kaybetme riski var. Ben Ocak ayının sonlarında girdim, Şubat'ta zor çıktım. Pandemiden dolayı bir seneye yakın bir süredir hepimiz yalnızlaştığımız için orada böyle seslerimizle birbirimize sarıldık. Bu derece bir bağlantı bağımlılık yapabilir. I love this. I feel so social. İşinizden, gücünüzden, dersinizden kalmayın. Sonuçta orada, burada harcadığımız saatler hayatımızdan eksiltiyor. Elbette bunları doğru seçersek bize çok büyük değerler de katabilir. O yüzden böyle düşünüp bunu bir yatırım hassasiyetiyle değerlendirmek lazım. Şimdi madem böyle değerlerden söz ettik, o zaman madalyonun bir de diğer yüzüne bakalım. Sadece şu videoda sözünü ettiğimiz sosyal medya mecralarının isimlerini ve fonksiyonlarını sıralarken bile epeyce bir vakit harcadık. Burada daha sayamadığımız nice mecralar oldu ve olmaya devam edecek. Peki buralarda siz başkalarına nasıl değer katabilirsiniz? Her yerde, sadece Clubhouse'da değil. Bunun için önce kendi sesinizi bulmalısınız. Hangi özelliğimle, hangi bilgi ve tecrübemle başka insanlara değer katabilirim? Ben bu soruyu yıllardır kendime soruyorum ve şu ana kadar verebildiğim en önemli cevap şu oldu: bilgiyi hikayeleştirerek aktarabilme becerisi. Şu anda bu kanalda yaptığım şey. O yüzden ağırlıklı olarak YouTube'da görüntülü ve sesli hikaye anlatmaya devam edeceğim. Arada bir Instagram'a, haftada bir D-Live'a, Clubhouse'a da takılabilirim. Ama kendimi en düzgün ifade edebileceğim platformun hala burası olduğunu düşünüyorum. Ve bunca mecra arasında kaybolmak, kendimi kaybetmek yerine bir ya da birkaçına odaklanmayı tercih ediyorum. Peki videonun başında söylediğim o nispeten yeni olan ikinci platform neresi? Hani benim artık düzenli olarak içerik üretmeye başlayacağımı söylediğim yer. SuperPeer. Burası hem sesli ve yine hem görüntülü bir mecra. Ben onu bir yönüyle Patreon'a, bir yönüyle de Udemy'ye benzetiyorum. Patreon'a benziyor çünkü yaratıcı insanların yaptığı atölyelere katılabiliyorsunuz. Örneğin günümüzün en popüler, en geçerli mesleklerinden birine arayüz tasarımcılığı. Bu konuda dünyaca ünlü bir ismin çalışma yöntemlerini sergilediği bir atölyeye katılabilirsiniz. Bir yönüyle de Udemy'ye benziyor çünkü SuperPeer'da da hem eğitim alabilirsiniz hem de eğitim verebilirsiniz. İster senkron, ister asenkron olarak. Yani bir eğitimi birebir böyle sınıf ortamı gibi bir ortamda canlı bir şekilde size eğitimi veren kişiyle konuşarak, isterseniz yüz yüze ona aklınızdakini sorarak gerçekleştirebilirsiniz. Bence pandemi nedeniyle ortaya çıkan Clubhouse ve SuperPeer gibi uygulamalarla özellikle eğitim alanında çok önemli hamleler gerçekleşecek. Aslına bakarsanız SuperPeer'ı ben yine ilk kurulduğu aylarda hemen orada bir hesap açtım, kullanmaya, denemeler yapmaya başladım ama çok aktif bir kullanıcı haline gelemediğim için duyurmadım, sizlerle de paylaşmadım. Çünkü o zamanlar sadece birebir danışmanlık verebiliyordunuz o ortamdan. Bu elbette bazı meslekler için önemli ama benim açıkçası çok fazla vakit ayıramayacağım bir şeydi. Yine de çok az duyurmama rağmen birkaç kez böyle birebir görüşmeler yaptım ya da kendim başka görüşmelere katıldım. Çünkü ortam size şunu sağlıyor: çok önem verdiğiniz ya da çok takip ettiğiniz böyle Bill Gates kadar önemli ve büyük insanlara kadar pek çok kişiden orada randevu alıp birebir görüşmeler yapabiliyorsunuz veya onların düzenlediği toplantılara katılma
kazanabiliyorsunuz. Tabii tüm bunları o kişinin kendi vaktine biçtiği değer mukabilinde yapıyorsunuz. Eğer sizin de böyle bir yeteneğiniz veya ihtiyacınız varsa hemen orada bir hesap açıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Ha bu arada burada da davetiye usulü var ama bence başvurmaktan çekinmeyin. Eğer kendi sosyal gücünüze ve bilgi becerinize güveniyorsanız kabul edilme şansınız, ihtimalinizin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Benim SuperPeer'da düzenli olarak içerik üretme kararımsa daha geçen hafta canlıya aldıkları yeni bir özellik oldu. Abonelik sistemini getirdiler. Böylece eğitim ya da danışmanlık vermek isteyenler orada birebir görüşmelerin yanı sıra böyle sınıf gibi ya da atölye gibi bir ortam açıp kendi akademilerini oluşturabilecekler. Örneğin çok yetenekli bir yazarın yaratıcı yazarlık derslerine abone olabileceksiniz. Ya da dünyaca ünlü bir animatörden birebir uygulamalı dersler alabileceksiniz ve burada da gerçek hayatı benzer bir dinamik uygulandığı için takıldığınız yerde gerekirse o animatöre soru sorabileceksiniz. Şimdi çok fantastik bir benzetme yapayım size. Diyelim ki Zeki Müren hayatta ve Netflix'te sanat müziğiyle ilgili bir program yapmaya başlıyor. Siz de bu interaktif programa abone oluyorsunuz ve onun verdiği derse katılıp gitme, sana muhtacını söyle diyorsunuz. O söylemekle kalmıyor, bir de söylemenin inceliklerini size anlatıyor. Evet, bu örneği sırf Zeki Müren de bizi görebilecek diyebilmek adına verdim ama tam da oturmadı, kusura bakmayın. O zaman ben size ne yapacağımı söyleyeyim şimdi. Bugüne kadar hikaye anlatıcılığına dair öğrendiğim ve öğrenmekte olduğum her ne varsa bunları düzenli ve sistematik bir şekilde orada paylaşacağım. Canlı ve somut örneklerle. Bir YouTube kanalı açıp geliştirmek isteyenlere, bir podcast yayını başlatmayı dileyenlere, görüntülü ve sesli yayıncılık alanlarında senaryo, hikaye, metin yazmak isteyenlere yönelik bir atölye çalışması olacak. Hani hızımı alamasam bir masterclass, bir akademi bile diyebilirim ama frene bastım. Şimdi bu tür eğitimleri niye YouTube'da vermiyorsun? Aslında vermeyi çok denedim. Premiere Pro eğitimleri gibi teknik eğitimler verdim. Yaz okulu başladım. Öğrenmeyi anlatmaya çalıştım. Ama bu mecrayı algoritmalar yönetiyor. Benim patronum bir makine. Eğer ürettiğim içerik çoğunluğun ilgisini çekmiyorsa onu dağıtmıyor, saklıyor. Dağıtmadığıyla kalsa yine iyi. Bu sefer notumu kırıyor. Daha sonra belki herkesi ilgilendireceğini düşünülen bir içerik bile yapsam onu da kimseye göstermemeye başlıyor. Neyse, bu konu daha çok su götürür. İşte böyle algoritmanın oynadığı oyunlar, bunları aşma stratejileri vesaire gibi böyle pek çok ayrıntıları nasıl aşabileceğimizi zaten yine SuperPeer'da herkese açık olarak yapacağım. İlk ücretsiz bir deneme toplantısında paylaşacağım. Merak edenler aşağıda vereceğim linkten bu şekilde aboneliklerini başlatabilirler. Biz sonra bu işle gerçekten ciddi anlamda ilgilenenlerle, uzmanlaşmak isteyen kişilerle orada böyle çok daha uzun süreli ve uygulamalı olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ben bunun için SuperPeer'ı seçtim ama SuperPeer'ın da eksikleri var. Mesela bu tür eğitimleri, danışmanlıkları veren o bahsettiğim kişileri böyle bulabilmeniz, keşfedebilmeniz için bir bölümü yok. Belki bunu özellikle de yapmıyor olabilirler. Dolayısıyla eğer siz böyle bir hizmeti, bir danışmanlık hizmetini veya eğitimi verecekseniz bunu kendi kanallarınızdan, kendi gücünüzle duyurmak zorundasınız. İşte buradan da sizlere açık bir çağrım var şimdi. Eğer siz de kendi bilgi ve becerinize güvenerek orada böyle bir eğitim vermeye çalışacaksanız, yapacaksanız aşağıdaki yorumlar bölümünden kendi linklerinizi verebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Benim buna hiçbir itirazım yok. Çünkü artık günümüzde öyle insanların öyle becerileri var ki bunları dünyanın en iyi üniversitelerinde bile öğrenemiyorsunuz. Tek yolu bu tür yenilikçi platformları kullanmak. Gelecekte hepimiz kendimizi daha iyi ifade etmenin bir yolunu bulup bu şekilde varlığımızı devam ettirebileceğiz. Giderek artan bir şekilde ekranlardan birbirimize bağlandıkça kendimizi, kendi sesimizi bulabilmek en önemli ihtiyaç haline gelecek. Bir de bonus vardı, onu unutmayalım. What is friend face? Works along the same principle as a cold or a terrible plague. But it's not disgusting germs that friend face spreads, it's friendship. That's right. It's basically a diseased face of friendship. Just sign up with FriendFace by giving us all of your personal information. And we'll provide a web page where you can meet new friends. Everything you put on FriendFace. It says so in the terms and agreements. But don't worry about that. We won't use it to do anything bad. We promise. Companionship and everything's fine. FriendFace.